Iye lero ndi tsiku loyambirira limene tikuyambano ndi graphic designing, kupasana njira zokuti tiphunzire mwachangu tikuyenera titani. Ndiye graphic designing tikayiphunzira timaphunzira kupanga ma posters, ma artworks, ma business cards ndi azinzake. Ndiye kuti muphunzire graphic designing mwachangu komanso mwa professional, chachikulu nchokuti mayenera kuti maphunziro anu aduse magawo ngati awo. Tili ndi color theory imene umaphunzira kwambiri za ma colors, kuti ma colors ukuyenera kuti uziyasanja motani ndi kuti zioneke bwino ukuyenera kutani. Ndiye tilinso ndi typography imene maphunzirano kuti ndi mafonti ati ndi ati amene tikuyenera kuti tizigwiritsa ntchito kuti zinthu zathu zioneka zabwino komanso zapamwamba. Komanso composition and layout, zinthu zathuzo kuti zikongole pa chimene tikupangacho, kaya ndi artwork, kaya ndi business card, kaya ndi ma posters, kuti zioneke bwino tikuyenera kuti tisanje motani. Sikuti zinthu timangosanja kuti mwachisawawa basi kungoyika ichi ayi, timayenera kuti tizisanja mwadongosolo. Ndiye ngati tisate magawo ngati amene wa graphic designing tizayiphunzira mophweka. Komanso osayiwalapo branding komanso logo design, because graphic designer amayenera kuti aziziwa mene tingapangire ma logos. Ndiye apa pano tibwereno ndi ma apps amene muyenera kuti muzigwiritsa ntchito, kaya ndi pa phone kaya ndi pa computer. Komano ngati muli beginner kuti graphic designing muyamba kumene, ndi bwino kuti muyambe ndi Canva, chifukwa kuti Canva ndi ophweka kumphunzira because amakhala ndi ma template okuti savuta kupanga edit ndi kusintha zinthu sikuti umakhala kovuta. Ndiye tiyeni tiyambe ndi Canva because ndi ophweka. Kenakono pamene popo tikati Canva yotaphunzira tathana naye ndiye kuti titakubwera ku Adobe Express, tili ndi Pixel komanso PicsArt. Ndiye kuti tikazaphunziranso ngati amenewo ndiye kuti graphic designing yathu izakhala kuti ikukula and tizapanga produce zinthu zabwino. Ndiye ma apps amene tapereka pamene popo ndi amfoni. Komano ngati mufuna kuti mukhale graphic designer okuti muziyuza computer, chachikulu nchokuti ingopita straight ku Adobe Photoshop because ndi wabwino amapanga zinthu zambiri. Mutaphunzira Photoshop komanso kuli Adobe Illustrator amene ali wabwino mwina kumbali ya malogo ndi azinzake. Mwaiso ngati ungapezeki phunzirani Corel Draw because ndi wabwino kumbali ngati za malogozo komanso ma vectors. Ndiye maphunziro amene wando kuti graphic designing sivuta kuyiphunzira because ma graphic designers ndi ambiri. YouTube ndi njira yabwino yokuti uthakuphunzira. Kwabe ena ake ngati mukufunabe kuti achichewa clips alowererepo akuphunziseni, muthakuti halaso pa nambala yathu ndiye kuti tikonza phunziro limeneli ndiye kuti muziphunzira pa mtengo otsika. Ndiye mukaphunzira zinthu ngati zimene zizi kuti graphic designing yanu muimve kukoma, chachikulu chimafunika ndi practice ino kuti mukhale mashasha. Mukuyenera kuti muzipanga practice daily kumazipasa chochita. Mwina pasiku kumazipasa kuti ineyo ndikufuna kuti siku ilili kamatha ndipange poster imodzi, iyayi mwina ndipange business card. Izi kumazipanga practice every day muzapeze kuti graphic designing yanu mukuyibisa pasogolo. Komanso kuti graphic designer akuyenera aziwe kupanga ma logos, akuyenera aziphunzira kupanga malogo. Mutamayisirira malogo kuti anapangidwa kale, mwina mutakuyisirira ya Nike olo ya Facebook, kumayisirira zinthu ngati zimene zijazo zimapangisa kuti kupanga malogo kwanu kukhale kwa pamwamba, chifukwa kuti makhala kuti mwapanga practice zinthu zambiri and ganyu wanu simuzamumva kwawo. Ndiye chinanso nchokuti ntchito zanu zino mukayamba kupanga anthu azizipeza mutani, mukuyenera muziweno mene mungazisatsire. Ndiye panopa chifukwa kuti dziko lili likupita chitsogolo kwambiri ndi technology, chachikulu nchokuti pangani ma Instagram account, ma Facebook page, komanso ma TikTok accounts, because panopa pa TikTok, pa Facebook komanso pa Instagram pamaloledwa ndi anthu ambiri, zomwe zingakuthandizireni kuti mupeze anthu ambiri. Ende mukuyenera kuti muziposta ntchito zanuzo kwambiri, kumaposta ma posters yanu kaya ndi chani, kumayikaba muicha ndithu zimapangisa kuti anthu aziona kuti munthu yamapanga zotere. Ndiye tikuyenera kuti tisade zinthu ngati zimene zizi, ndicheneke kuti ntchito zathuzo anthu azione mwachangu. Ndiyetu tikapanga ma social media accounts athu kuti anthu aziwe ntchito zathu, chachikuluso chimene chimakhalapo nchokuti tizisase tokha. Ino ndalama timadana ndi chete, sitikuyenera kuti tikhale anthu ogona, tikuyenera tikhale anthu olimbikira. Ncholinga chokuti ntchito yathuyi ilipindulire. Chachikulu ma advert tiye tizipangani kwambiri. Tithakumapanga ma advert olo pali Facebook ads amene umatha kulipira, ncholinga chokuti a Facebook apange promote post yakoyo. Zinthu ngati zimene zijaso titha kumazipanga. Komano ngati tikuona kuti nzovuta, chimene tikuyenera kuchita tithakumapeza olo ma artist mwina iye amaimba
kwauza kuti ndikupangirani artwork yaulere. Chachikulu chokuti tizipereke kaye makamaka kumayambiriro, tizipanga zinthu mwaulere ncholinga chokuti anthu atiziwe, kaya kupeza kampani, kaya ndikupeza maartist ndi show, kuwapangira zinthu zimene zijazo mwaulere zimapangisanso kuti anthu atiziwe. Olo makampani timatha kumayendera, kaya ndi maartist kuzisasa tokha kuti ineyo ndi graphic designer ndimapanga zinthu zotere kwaonesa masamples anu ali. Pano make sure kuti masamples anu mukamazapita muzakhale kuti ndino kuti skill yanuyo ili pabwino, ende mukaonesanso masamples abwino. Mene tikuziwira anthu panopa sapanga artwork ambwerera, sapanga maposters ambwerera, amapanga zinthu zabwino. Ndi mukayenera kuti mukamazapita kumene koko mukamukazisasa muone kuti ineyo apa ndafikapo, basi kwaonesa kuti tili masamples awo. Ndi skill ngati imeneyi ngati muli nayo ya graphic designing mutayiphunzire, ndi bwinonso kuti muzijoyina ma challenges, cause kumakhala ma challenges okuti mwina opambana amalandira mphotho. Inu maartistizo kaya makampani amasakutosa challenge kuti tikufuna ma graphic designers akatipangira logo yabwino, akatipangira poster yabwino, owinayo alandira ndalama mwakuti. Ndi ma challenges ngati amene ajawo osamaphwekesa, osamaziderera, chifukwa kuti mwina chinthu china yake munthu amachiona kuti ineyo sindinafikepo, kwa munthu akapezeka kuti ochita mphumi ndinoyo, ndi mwinanso nkuwina kupambana ndalama za nkhani ndi skill imeneyi. Ndiye ngati tisade njira zimenezi ndikusimikizirani kuti graphic designing yathu izakhala yopambana ndi tizapanga nayonso ndalama zochuluka. Ndiye tindiwananso ku video yotsatira imeneno tibwereno ndi skill number 2 kuti ino titani nayo kuti tiphunzire komanso izatibweresera ndalama.